Toplumsal cinsiyet doğduğumuz andan itibaren başlayan kız çocuk olmak, oğlan çocuk olmak, kadın olmak, erkek olmak bunlara dair bizden beklentiler, bizlere biçilen roller bütünü diyebiliriz. Mesela bebeğin odası yapılırken kız çocuklar için genellikle pembe renkler, bebek figürleri seçilirken oğlan çocuklar için maviler, denizciliğe ilişkin belki figürler tercih edilir. Oyuncak tercihlerine bakarsak kız çocuklara biraz daha ileri yaşlarda bebekler, ev aletlerinin küçük versiyonları, oğlan çocuklara gene gemiler, arabalar, tamir aletleri gibi farklı oyuncaklar alınır. Mutfakta kim var? Çocukla kim ilgileniyor? Çocuğa banyosunu kim yaptırıyor? Anne sabah işe gidiyor mu? Kahvaltıyı kim hazırlıyor? Sofrayı kim topluyor? Çocuk bunların hepsini gözlemleyerek aslında o cinsiyet kimliğini yavaş yavaş oluşturur. Okula başladığımız zaman da bunlar yeniden üretilir. Sonra meslek seçimi, aile kurma, bunların hepsi bize dayatılan bu rollerle şekillenir ve doğamızla bir şekilde gerekçelendirilmeye çalışılır. Yani erkekler doğaları gereği agresiftir. Erkekler doğaları gereği rekabetçidir. O yüzden bu alanlar onlara uygundur. Kadınlar doğaları gereği, hep tırnak içinde düşünelim, anaçtır, duygusaldır. O yüzden bakımla ilişkilenen alanlar onlara uygundur. Mesela öğretmenlik. Hiç erkek anaokulu öğretmeni görmüyoruz diye durup sormayız bile. Çünkü bunun doğal olduğunu düşünürüz. Bu da bence en tehlikelisi. Çünkü o noktada artık sorgulamayı da bırakıp bu rolleri tamamen kabul etmiş oluruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği bir toplumda kadının ve erkeğin fırsat eşitliğidir. Uzun yıllar toplumsal cinsiyet eşitliği dediğimizde hep kadının kamusal alanda aktif yer almasına odaklandık. Kadın iş yaşamına dahil olsun, siyasete girsin. Ama ev pek düşündüğümüz bir alan değildi. Artık yavaş yavaş erkekliği de masaya yatırıyoruz ve ev içi bakım yükünün paylaşılmasının da toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasında ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz için hem kadınlık hem erkeklik üzerinden toplumsal cinsiyet eşitliğini konuşuyoruz. Bunun ekonomik yansımalarına bir de bakalım isterseniz. Kadınlar erkeklere oranla dünya genelinde %40 daha az maaş alıyorlar ve yıllık gelirleri erkeklere oranla %50 daha düşük. Bunun bir yansıması da tabii tacize, mobbinge, cinsiyete dayalı ayrımcılığa maruz bırakılmadır. Dünya genelinde 15 yaş üstü kız çocukların ve kadınların yaklaşık %50'si hayatlarında en az bir kez tacize, mobbinge, şiddete uğramıştır. Toplumsal cinsiyet deyince şu ana kadar hep ikili cinsiyet sisteminin içindeki tanımlardan bahsettik. Oysa toplumsal cinsiyet eşitliği tartışmaları tabii bu ikili cinsiyet sistemi. Nedir ikili cinsiyet sistemi? Kadın, erkek, kız çocuğu ve oğlan çocuğu olarak cinsiyeti ikili olarak ayırmamızdır. Oysa buna bir spektrum olarak da bakabiliriz ve bu tartışmaları ikili cinsiyet sisteminin çok daha ötesine taşıyabiliriz. Teknik işlerin erkek işi olarak kodlandığını söylemiştik. Bunun bir yansımasında kültür sanat dünyasında görüyoruz. Işık, ses, kurgu gibi teknik alanlarda kadınlara neredeyse hiç rastlamıyoruz. Kurumların yöneticileri olarak kadınları çok daha az görüyoruz. Yönetmen sayıları çok daha az. Orkestra şefi benim bildiğim kadarıyla henüz yok. Eşitlik ne durumda? Onu da bu sene İKSV için hazırladığımız rapora ve onun bulgularına dayanarak biraz açıklayabilirim. Biz sektör çalışanı kadınlara erkek olmadığınız için dezavantaj yaşıyor musunuz diye sorduk. İçinde çalıştığınız sektörde %63'ü evet yaşıyorum dedi. Görüştüğümüz kadınların yalnızca %13'ü benim çalıştığım alanda eşit işe eşit ücret prensibi uygulanıyor dedi. %15'i de fırsat eşitliği var dedi. Bunlar gerçekten çok çarpıcı rakamlar. Peki erkek olmamak ne demek diye sorduk. Çoğu ikincil olmak, yardımcı olmak, özellikle teknik
teknik alanlarda bu işi gerçekten yapabilirim diye ispatlamak için büyük mücadele verdiklerini, kimi zaman da bunun yıldırıcı olduğunu söylediler. Yine erkeklere göre çok daha çabuk, tırnak içinde söyleyeceğim, yaşlandıklarını söylediler. Özellikle kamera önündeki kadınlar. Bizimle aynı pozisyondaki erkekler, oyuncular çok daha ileri yaşlara kadar romantik rollere çıkabilirken biz çok daha erken yaşlarda, 40'larla başlayan yaşlarda anne, sonra da anneanne rollerini oynamaya başlıyoruz dediler. Kadın kültür sanat üreticileri ev içi sorumluluklar ağırlıklı olarak kadının üzerinde olduğu için işin kendisi olmasa bile organizasyonu, yani alışveriş, yeme, içme, çocuk bakımının organizasyonu kadının üzerinde olduğu için odalarına çekilip kapılarını kapatıp sanat üretemediklerini ifade ettiler. Eğer annelerse bazı tekliflerin artık onlara gelmediğini söylediler. Yani özellikle seyahat gerektiren, eğer set şehir dışındaysa bu tür tekliflerin bile artık gelmediğini ifade ettiler. Peki kadınlar kendi aralarında eşit mi diye sorduk ve kadınların kendi aralarında da eşit olmadığını gördük. Hangi pozisyonda olduğunuza göre, tecrübenize göre, dış görünüşünüze göre, sosyoekonomik durumunuza göre ekstra eşitsizlikler yaşandığını gördük. Sektörde çalışan başörtülü kadınlar ekstra dezavantajlar yaşadıklarını söylediler. Yine trans kadınlar, engelli kadınlar, dış görünüş, bütün bunların çoklu dezavantajlara neden olduğunu ifade ettiler. Kültür sanat dünyasında eşitliği sağlamak için öncelikle farkındalık yaratmamız gerekiyor. Mesela raporda yer verdiğimiz ilginç bir detay var. Ressamlardan bahsettiğimizde kadınların daha çok isimleriyle hatırlandığını görüyoruz. Yani Frida, Charlotte gibi. Erkekler ise soyadlarıyla. Cézanne gibi, Dali gibi, Gauguin gibi. Bu bile çok önemli bir şey söylüyor aslında. Yani farkındalıkla başlıyor. Neden sorusuyla başlıyor. Onu anladığımız zaman da dönüştürebiliyoruz. Yani resmi gördüğümüzde, nereden kaynaklandığını gördüğümüzde de dönüşüm başlıyor. Kurumlar özelinde ise toplumsal cinsiyet eşitliğine, kapsayıcılığa dair politika metinlerinin yazılması ve yayınlanması bence çok önemli. Çünkü siz baştan kuralları koyuyorsunuz aslında. Diyorsunuz ki ben tüm süreçlerimde, ya işe alım, terfi, ücretlendirme, bütün bu süreçlerde toplumsal cinsiyet eşitliğini gözetirim. Bu kurumda tacize, ayrımcılığa, mobbinge yer yoktur. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız gidebileceğiniz şöyle bir yer vardır. Bunları başından net olarak koyuyorsunuz, yayınlıyorsunuz ve altına imza atıyorsunuz. Bence bu çok önemli. Görüştüğümüz katılımcıların bir kısmı okullarda da eşitsizliğin yeniden üretildiğini söylediler. Çok ilginç detaylar verdiler. Eğer bir rol okumak istiyorlarsa atanmış cinsiyetlerine bakarak hocaların hayır sen bu rolü okuyamazsın dediklerini söylediler. Bunu profesyonel yaşamlarında da deneyimlediklerini söyleyenler çok oldu. Yani burada biraz yine farkındalık ve bireyin hangi rolü okumak, oynamak istiyorsa en azından ona bir şans verilmesi, bence bu da çok önemli diye düşünüyorum. Bir yandan da örgütlenme. Sendikalar burada çok kritik, meslek örgütleri çok kritik. Onların içinde tacizi önleme birimlerinin kurulması, toplumsal cinsiyet eşitliğini gözeten birimlerin kurulması ki bunlar başladı ve bizi çok mutlu ediyor. Platformlar, Susma Bitsin gibi platformlar, bunların kurulması, yaygınlaşması ve bireyin ayrımcılıkla, tacizle, mobbingle karşılaştığı zaman nereye gideceğini biliyor olması. Yine kadınları hiç görmediğimiz alanlarda onlara yer açmak. Burada biraz proaktif olmak. Çünkü eşitliğin böyle olağan seyrinde sağlanmasını beklersek yüzlerce yıl beklememiz gerekiyor. Yani eşit sayıda kadın orkestra şefi görürüz bir gün dersek bunun için çok uzun süre beklememiz gerekiyor. Burada ekstra fırsatlar yaratmak, alan açmak, destek mekanizmaları oluşturmak, cesaretlendirmek bence çok önemli eşitliği sağlamak için. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına dair iyi uygulamalar, bunu bir kadın meselesinin ötesinde gören uygulamalar. Öncelikle buna değinmek isterim. Hepimiz cinsiyetimizden, cinsiyet kimliğimizden, cinsel yönelimimizden bağımsız olarak kalıplara sıkışıyoruz aslında. Yani öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Erkekler de bu kalıplara sıkışmış durumdalar. Yani onlar da
belli alanlara yönlendiriliyorlar, onlardan evi geçindirmeleri bekleniyor. Pozitif ayrımcılık diye bir kavram var biliyorsunuz. Eşitlik sağlanana kadar geçici önlemler alınması demek bu. Yani kota uygulamaları bunlardan bir tanesi. Diyorsunuz ki bir orkestrada ben eşitliği sağlamak için %50-50 bir kota koyacağım ya da bir festival organize ediyorsanız diyorsunuz ki sanatçıların %50'sinin kadın olmasına özen göstereceğim. Bizim araştırmada bunu sorduğum zaman çoğu katılımcı biz buna karşıyız dedi. Karşı olma nedenleri de bunun aşağılayıcı bir uygulama olduğunu söylediler. Oysa farklı bir yerden bakarak aslında tam tersi güçlendirici olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü iki kavram var, biri eşitlik, biri adalet. Uzun yıllar dezavantajlı konumda olmuş bir topluluk. Yani bu kadınlar olabilir, LGBT artılar olabilir, engeller olabilir. Biz onlarla erkeklere eşit davranırsak aslında adil davranmamış oluyoruz. Biraz hızlandırmak için eşitliği belki ekstra önlemler almamız gerekiyor. Aslında bu da kota uygulaması da bunun bir örneği. Kota uygulamasının baştan çok iyi, bütün süreçlerin çok iyi kurgulanması gerekiyor. Çünkü eğer o pozisyonlara hazırlamadığınız kadınları getirirseniz yeniden üretmiş oluyorsunuz aslında bazı kabulleri ve ön yargıları. İşte kadınlar zaten yönetim kurulunda başarısız oldular gibi. Tüm bu süreçlerin mentorluklarla olabilir, özel destek programlarıyla olabilir, ekstra atölyelerle olabilir, eşit bir şekilde kurgulanması gerekiyor. İyi uygulamalar, erkekleri de mutlaka süreçlere dahil eden uygulamalar. Mesela İsveç'teki ebeveyn izni uygulaması ya da Hollanda'daki Daddy Days uygulaması. Fransa'da da çok iyi bir uygulama var. Fransa Kültür Bakanlığı'nın yaratıcı sektörlerde toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına yönelik ölçme, izleme mekanizması var. Bence çok önemli. Çünkü öncelikle ölçmemiz gerekiyor. Yani mevcut durumu bir görmemiz gerekiyor. Ve projeler geliştirirken bu verilere dayandırmamız gerekiyor. Daha sonra da uygulamalarımızı izlememiz gerekiyor. Belki başarısız olduk, olumlu bir sonuç elde edemedik. O zaman geriye dönüp süreçleri yeniden kurgulamamız gerekiyor. Fransa'daki uygulama iyi örneklerden bir tanesi bu yüzden. Kültür sanat dünyasının çok daha eşit ve adil olması için tüm paydaşlarıyla çalışması gerekiyor. Yani bir yerinden bu sektörün paydaşıysak mutlaka üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. Eğer senaryo yazıyorsak ondan da belki kısaca bahsedebiliriz. Çünkü kadınlar belli kalıplara sıkıştıklarını söylediler. Yani hep aynı tür, aynı kalıpların içindeki kadınlıkları oynamak durumunda bırakıldıklarını, işte çocuğu için kendini feda eden, sevgilisi için her şeyi bırakıp başka bir şehre taşınan, dış görünüşüyle kendini tanımlayan, yani bunların dışında farklı kadınlık hallerini yazmaları bence çok güzel olur. Bir de yine farkındalık dedik ya, bu senaryoları yazanlar kimi zaman bu rolleri yeniden ürettiklerinin farkında da olmayabilirler. Bu da çok doğal. Bence güzel bir uygulama senaryolara bu gözle bakılması olabilir. Yani toplumsal cinsiyet eşitliği gözünden senaryoları değerlendirecek bir uzmanla çalışmak. Hem erkekliğe hem kadınlığa buradan bakmak. Çünkü erkekliğin de belli kalıplara sıkıştığını görüyoruz senaryolarda. Farklı olma hallerini anlatmak, öteki hikayeleri anlatmak bence çok önemli. Çünkü sanat müthiş bir fırsat da barındırıyor. Yani benim size saatlerce anlatacağım bir içeriği bir görselle çok daha vurucu bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Yani o kadar güçlü bir araç var ki elimizde. Bunu kullanalım derim. Hangi branşında olursak olalım bu öteki hikayeleri anlatalım bence. Dezavantajlı grupların hikayelerini anlatalım. Farklı kadınlıklar, erkeklikler, kesişimsel dezavantajlar. Bunların hepsine değinelim. Trans kadınları anlatalım, engelli kadınları anlatalım. Başörtülü bir kadın olarak bu dünyada var olmak isteyen bir kadın hikayesini de anlatalım. Çok daha kapsayıcı senaryolar yazalım. Yapımcıysak bu işleri destekleyelim. Böyle işler varsa bunları anlatalım, görünür kılalım. Burada da tabii
yazarlara iş düşüyor, gazeteci dostlarımıza iş düşüyor. İyi örnekleri görünür kılalım. Bu hem içerik olarak iyi örnekleri hem de eğer bir kurum bir kapsayıcılık metni yayınladıysa bunu örnek alalım, biz de kendi metnimizi üretelim ve böyle yaygınlaşması için çaba gösterelim. Bir yerinden destekleyelim, bence çok önemli. Özetle tüm paydaşlar çalışmamız gerekiyor. Yani burada kamu kurumları, yerel yönetimler, bütün kültür sanat kurumları, sektör içinde üreten herkes, her yerinden bir şekilde içerik üreten herkesin süreçlere dahil olması gerekiyor. Üniversitelerin çok iyi toplumsal cinsiyet eşitliği birimleri var, atölyeler var. Bunlardan yararlanalım, onlarla işbirliği yapalım. Birlikte sistemi dönüştürebiliriz. Hep birlikte çok daha eşit, adil bir kültür sanat ekosistemi yaratabiliriz.